Lotshani bakwethu. Namhlanje kuseni mani ngithe ngamasa nje ngithe ngiyalala hayi khona kuyabhala. Yabona ngithi ngiyalala bamkhulu uthi hey vuka. Bakwethu njengombana kugidingwa inarha yeAfrika nje. Njengomchochozeli nomdosi phambili nomlweli wechaphuluko welimi lesiNdebele ngimabona kude. Ngithi man ke ngisikime ngiveze nanzi izinto. Isitshaba samaNdebele njengombana nisibona silapha sikhona nje namhlanje ngisilwele bakwethu. Njengombana isitshaba samaNdebele selisibona kumabona kude senibona amaNdebele khethu so-occupya ezinye iimpace nje. Lokho kuze ne-sacrifice eningi phezu kwami. Kuze nokusacrifice okuningi. I had to sacrifice my lifestyle, sacrifice my finances, sacrifice my relationships, sacrifice my friendships. Njengombana nginje ngiyazi nihleli ngibuza ukuthi Thando Mahlangu kanti ngilise le. All right. I had to fight a lot of fight ngilwe nesitshaba sekhethu ngilwe namaNdebele ukuthi isitshaba samaNdebele sivelele ngendlela esivele ngayo nje. Ngiyazi bakuthi ivideo la ibonakala kuhle ngombanyana kusesengamasa lapha nelehe lami elikhulu limele. Kodwa kufanele ngikuveze ukuthi 10 years ago nga-sacrifice ukuthola i-job opportunity yokuproducer i-radio show ku-national radio station ngoba nginetshisakalo yokulwela isitshaba samaNdebele le beyikulukulu than bengibona ngasuthi nangithola i-radio gig izongisilence bekodwa ngeze ngisahona ukulwela into engiyilwelako le. So ngathi nangikhuluma nabogogo nabobamkhulu akhange bavumelane nokuthi ngihlanukele ipi ekulu leqalene nesitshaba samaNdebele ngiyozicalela mina ngedwa. Yabona. So njenganje ngiyaveza ukuthi bakwethu nanginje i-radio ngiyayithanda vele. Yabona. So ngiyabona ukuthi njengoba isitshaba samaNdebele sesine progress sekufike lapha kufanele ngijame khona ngenzinze ngibuyele esigeni. Kufike lapha ngibona khona ukuthi no yabona njenganje ngiready for i-radio gig namkhana i-television show. Yabona. So lokha nasilwako silwela isitshaba samaNdebele salwa nabantu abaningi hle. Baningi abantu esikhambe sibasikinya hle. Sibasikinya ngendlela engabaphathi kuhle. Yabona. Silwe nabantu abaningi hle. Ngithi kibo bonke laba engibagadangileko nalabo esikhambe siphambana ngemibono ngoba singana vision yenye namkhana singaboni ngendlela eyi-one. Njengombana amaNdebele khethu sowakhona kumabona kude, amanye sawahasheke nenarha amazomba, amanye sawahasheke ne-social media platform. Ilimi lekhethu selivelele nje. Ngithi man nqanqabe kiwoke umuntu ezange simphatha kuhle endleleni le ekade siyikhamba. Endleleni le ekade ngiyikhamba angiyenze ibe singular. Endleleni le ekade ngiyikhamba ngoba kwamina nami ezinye izinto bengingazicabangeli bezivela bogogo nabobamkhulu nabathi Thando Mahlangu kufanele wenze lokhu. Kufanele kube nje ngivuke ngiyenze into leyo ngoba abantu abangasekho ngeze wababuza imibuzo eminingi. Kodwa nento beyikhona bekuthi Thando Mahlangu kufanele ulwele isitshaba samaNdebele. Sinawo amaNdebele kumabona kude nje ngikhuluma nawe nje. Sinawo amaNdebele ku-Generations. Sinawo amaNdebele ngaphakathi kwe-SABC1 uSipho Mpele has been flying. So nje sekusikhathi sokuthi nami ngibuyele esigeni. Ngibuyele ku-career engiyithandako ukwenza into engiyithandako emhathweni nakumabona kude. Isizini ezako le nizongithola ngaphakathi kwe-radio, nizongithola ngaphakathi
kwe-television. My Story with Thando Mahlangu, it's a vision ye-television bakwethu. So into leyo namde siyigadange sigijime nayo silwe nayo njenganje sengikulungela ukuthi ngingaba ngaphathi kwe-organization engaragela phambili enganginikela ithuba lokuthi ngikwazi ukuthuthukisa isitshaba samaNdebele noNdebele ngendlela ehle nendlela ethecha ngendlela uBaba Jabu Mahlangu ayatsho ngayo ngombanyana nginje ngiyazazi ukuthi ngikhuthele njengomuhlwa ilele ngiyo